Pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Leon igra igrice. Danas, koliko vidite, s nama su Čale i Sin. U tišine. Ok Čale, i krećemo sa Happy Wheelsom. Idemo Čale vozit u biciklu. Šuti šine budala, šuti šine. Krenimo. Višina. Ajmo sine. Šuti Čale. To samo ja tebi mogu govoriti, budala jedna. Šuti sine. Hoćeš da ispadneš? Skoro si se okrenuo. Za malo. Ajmo sine. Gotovo. Ma nemoguće, ma daj, ovo su čisto laž. Krenimo iz početka. I ovo je zadnji put, već sam igrao i nikak ne mogu preći ovaj 3D. Ono beba, pređem to i stopa. Ono, sad mi tu Čale i Sin melju. Šta? Jo, pazi Čale, Čale, nemoj to radiš. Za malo sad bude napred. Šuti, ićeš kod dede po lijekove. Ok, Čale, šutim. Juli moj. Alo, Čale, šta ti je to ispalo? Gle kako mi ruka visi, pa to samo ja mogu čovječe. S jednom rukom. Jedna ruka i... Liko mi se čini da... Jedna noga jede. Ova gdje su noge. Jedna ruka, jedna noga. Da ga snimam. Opa, vidite, gore. Ajmo Čale, vozit u biciklu. Šuti šine, kako da možeš da se javljaš odande. A Čale, budala jedna. Ipak, idemo na sljedeću epizodu. Šta više? Danas ćemo imati 2 ili 3 epizode. Idemo na ovu. I ja mislim da je opet Čale i Sin. Ajde, prokleta igricu. Šta je ovo? Ovo je počeo snimati. Ovu epizodu nema šanse da snimamo, to je neko slanje. Kombajn, ja pa to je naš triko. Vidite ga. Koji kombajn? Jel ti uopće znaš šta je kombajn? Šuti da ja snimam. To kombajn. Traktor je. Ajoj, izgleda da naša kosačica i kosilica neće da danas da super radi. I idemo na zadnje zapravo ne, pa imat ćemo. Ok, ajmo. S nama je gospodin retardirani. Kako si gospodine? Dobro sam Hrvatino. Samo nemoj da me ometaš dok vozim ovu spravu, vidiš da je jako naporno. Ma vidim ja da je to naporno, pa svog sina bacaš, a? Kako te nije sram javno? Ste li vidjeli to kretena? Samo vozi i šuti. Alo, deda! Joooo! Daj sve pogled. Dedi si nogu odnio kao mast u propast. Ti budala jedna. Serbijane, šta si meni? Slušaj mene Serbijane. Ja sam u onom Serbijanu kao uopće ne ni u sebi. Krenimo. Ajmo. Au! Jedan on. Vidi Klaura. Alo, Klaunčiću. Jesmo ga polomili, ne zna za sebe. O, Jesse, pepeljugo. Ja, noga mi je pukla. Što sam ja sad tu napravio? Zato.
Ovo nije bilo lijepo za vidjeti.